Felly, neithiwr oedd noson lansio cyfrol newydd T5 a'r cyd gyda Pictures a nathon ni gynnal o yn y Clwb Dewi Sant, St David's Club yn Aberystwyth, sef Clwb Ail Glwb hynna Prydain yn ôl, be maen nhw'n deud. Yn arfer bod rhyw fath o gentleman's club, ond rwan mae yn fath o glwb cymdeithasol. A mae'r lleoliad yn anhygoel. Hen stafell yma, bar, pren, beth bynnag. Oedd o'n lle gret i gynnal y dangosiad. Nathon ni ddangos y 7 ffilm sydd yn dod ar y DVD gyda'r gyfrol. Oedd yr ymateb yn ffantastig, chwaratig. Oedd pawb di deud bod nhw wedi mwynhau. Rhwng y ffilmiau, gathon ni darlleniadau gan Hywel Griffiths ac Eirig Salisbury. A oedd hynna'n gret hefyd, oedd nhw'n darlleniadau nhw wedi dewis. Rhai sydd ddim yn y gyfrol, ond sydd ar y themau o fapio. Felly oedd o'n amrywiaeth really braf a awyrgylch gynnes yna. Ac ie, yeah, dwi'n gobeithio fod pobl yn mynd allan a prynu'r y gyfrol sydd yn 5 pint, ond chi'n cael y DVD yma efo fo a cael gweld ffilmiau gwych yma gan bod math gynnwch chi'n gwahanol. Dwi'n meddwl na beth all daro pobl fwy am y ffilmiau oedd yr amrywiaeth oedd i gael, achos mae yna ffilmiau celf, mae yna ffilmiau gen blant, mae yna animeidio, drama, mae yna ffilm ddogfen a fideo gerddoriaeth yna hefyd gen Laura Nunes. Felly mae yna rhywbeth bach gwahanol fan'na. Mae yna ymrediad really eang ar y DVD tro yma. Mae'n really balch yn hynny. Felly ie, dyna ni. Just adroddiad bach yn neithiwr. Prynwch y DVD. Hwyl!